Non, fransman, zot rod fer nou krwar ki ni Ivan Collendavelloo, ni Pravind Jugnauth antan ki Premie Minis, zot pa ti konn nanye. Alor ki CEB ti okouran depi fevriye 2019. Zot pou rod kisannla pou krwar sa? Ki ni Collendavelloo, ni Pravind Jugnauth pa ti okouran, zot vinn dir, finn bizin zot lir sa kominike ki fek sorti la, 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 aster la ki zot kone. Personn pa krwar zot. E anmemtan ki zot pe dir sa, se matin lor Radio Plus, chairman, ansien kandida de Collendavelloo, chairman CEB, finn konfirme ki le manager, le acting manager, ti finn inform li de sa lanket ankour la depi mars, depi fevriye, mars, ti inform li, e li rod fer nou krwar ki li pa ti inform Collendavelloo. Nou la, so minis, kandida ansam, ansam dan deba dan sirkonskripsion, kisannla pou krwar sa osi? Ki kan acting manager CEB inn inform li, li pa'nn inform Collendavelloo. E kisannla pou krwar ki Collendavelloo pa'nn inform Pravind Jugnauth osi? E si li pa'nn informe, e Pravind Jugnauth, ki respe de limem li ena? Ki si pa'nn inform li, aster la ki li kone. Emergency procedures. Letan premie apel dof cancel, refer lapel dof selman par emergency procedures, silvouple. Eski pou rod fer nou krwar ki Ivan Collendavelloo pa ti okouran, pa'nn donn so feu vert? Be kisannla pou krwar sa? Li kler ki Collendavelloo ti bizin donn so feu vert, aprouv bann emergency procedures, letan inn refer le tender. E le tender, mo rapel zot, plis rezilta, inn kout 700 milion roupi pli ser ki sort dan lapos kontribiab. CEB, li pena okenn kas, li, sof larzan ki bann kontribiab, ki bann konsomater peye. E apre, rod fer nou krwar ki Collendavelloo pa'nn donn so feu vert pou emergency. Me kisannla pou krwar sa? Anfin, ICAC. La, zot pou kasiet deryer ICAC ankor enn fwa la. ICAC, kan nou get le nomb de ka, Rajesh konn sa plis ki mwa. Enn nomb interminab de ka ki'nn anvoy ICAC, tegn la mem. ICAC, se enn cover-up machine. E se pou sa ki zot inn anvoy sa laba. Enn kote, enn cover-up machine, mama, inn desann, inn al sezi dokiman, ta nanye pa pou ena, ICAC, se ICAC, ICAC aktiel. Me li pou sanze antan e lie, ICAC la. Depi so nimero 1, e bann ki bizin. Ale pa tou ki bann cover-up machinis. Enn gran nomb de kes finn ena. Kan anvi touf kiksoz, kan anvi cover up, anvoy ICAC. Enn lalis interminab. Ena. E pourtan, nou ti propoz, lopozision ti propoz, swa enn komision danket prezide par enn ziz, swa enn select committee. E select committee, mo rapel zot, ena enn presedan. Ti ena enn select committee lor skandal turbine. E zot kone ki, lor kwa li ti debouse, li ti debous sou la demision du ministre responsab, du ministre konserne. Me malgre la demann d'enn full-fledged commission of inquiry, prezide par enn ziz respekte, malgre sigzestion select committee, inn anvoy li dan, inn anvoy sa skandal la, skandal Saint-Louis, a cover-up machine. E le pretex ki Pravind Jugnauth inn vinn invante, se ki zis ICAC ki kapav dimann African Development Bank e BWSC, setadir sa firm danwaz konserne la, pretex ki linn trouv pou invante, se zis likak ki gagn drwa dimann, e al rakont zistwar de, e ki li krwar atraver lemond, dimoun pa kone ki likak ete, ki likak enn cover-up machine. Se onte tou sa. Onte e revoltan. Se poukwa Collendavelloo ti bizin ale depi lafer Sobrinho deza. E seki terib pou Lil Moris. Mama, yer mo krwar sa, Seeruttun, le minis konserne, pas siro, remersie lopozision. Sa se seki nou ti dir, e ankor enn fwa, kan Reza ti fer so diskour, nou'nn azir an responsab, me selman, pa donn pretex pou blacklist nou. O moman kot nou pe blacklisted par Linion Eropeenn, li pa pou fini koumsa tousala. Sa mem moman, zot trouve pou anvoy le skandal Saint-Louis dan le cover-up machine. Se enn krim vizavi Lil Moris, vizavi sa sekter de offshore la, e vizavi tou sa bann zenn e mwin zenn ki travay dan sa sekter. Se poukwa nou insiste, omwin Collendavelloo bizin demisione. Li e so Naidoo, natirelman, parski se pena enn san lot sa. Nou a gete ki Pravind Jugnauth pou fer.